Os hostaleiros da comarca prepáranse para o novo protocolo que entrará en vigor o 15 de setembro. Os casos redúcense en todos os concellos da contorna. O próximo mércores, día 15, entrará en vigor o novo protocolo na hostalería. Este contempla dous tipos de locais que se caracterizarán por ter máis ou menos aforo e polas medidas que terán que implementar. Polo de agora, os hostaleiros da comarca están valorando as súas opcións. A ver, ahora mismo estamos eh, mirando, leyendo y viéndolo, valorando qué niveles son los que, bueno, los dos niveles que en un principio se nos presentan. En restauración también parece que va a haber otro, otro distinto tipo de nivel, pero bueno, tenemos que ir leyendo porque en un principio de los dos, dos niveles que se nos presentan, el más asequible o el más factible para la mayoría es el nivel 1, porque claro, 50% de aforo en interior y un 75% en terrazas, sí que se nos reduce el aforo un poco a lo que teníamos ya, pero seguimos con las mismas condiciones más o menos, distancia entre mesas de metro y medio, eh, mascarillas eh, que los empleados tenemos que cambiarla cada dos horas, fenomenal, que eso lo seguíamos haciendo igual. Y lo de los cursos de formación, en algunos casos, yo por ejemplo aquí en esta plantilla hay gente que ya lo tiene, la otra pues tendría que realizarlo. E nos piden cosas que dentro do de que cabe os medidores de CO2 ya nos los tenían pedidos, entonces ya los podemos poner en funcionamiento. Pero en el siguiente nivel se incrementan las cosas que te exigen, aunque te den un poquito más de aforo. Para Poñelón y Mashes, esta sería a distribución do comedor do restaurante Alján no nivel 1, que contaría cun 50% de aforo en interior esta sería no nivel 2, no que habería un aforo do 75% en interiores, pero tería que haber unha distancia de 1,5 metros entre comensales. A alternativa que gaña máis forza é a de comezar no nivel 1 e valorar a posibilidade de subir ao 2. Tienes que valorar, tienes que estudiar. Yo creo que ahora mismo nosotros eh, en general, la hostelería en general, los hosteleros rasos, como quien dice, los que tenemos un restaurante normal, una cafetería normal, un bar normal, con el aforo o, la, o el espacio que tenemos, ahora mismo el viable es el primero, porque es en el que tendríamos que adaptarnos, trabajar y valorar si nos compensa meternos en el segundo, porque ya te digo lo del aforo. Si yo, por ejemplo, quiero hacer una mesa de seis... Tengo que ponerle metro y medio entre personas. Ya no me esa mesa no me da. Tengo que poner una mesa de cuatro y valor y distanciar las comensales a metro y medio. Ese aforo que te amplían en realidad te lo están reduciendo porque ya te digo no puedes modificar el espacio que tienes. Entonces claro tú tienes que adaptar el, la normativa a lo que tienes y a tu establecimiento. La terraza en sí pues la puedes valorar el día que no te llueva. Pero ya empezamos el invierno. Y a la terraza en sí no puedes contar con ella como para trabajar establemente en un aforo, sino que tenes que ir contabilizando tu interior y ver qué te compensa. O que si se recibe con máis optimismo é o anuncio de que non se pechará o interior dos locais independentemente da situación epidemiolóxica dos concellos. Lo vemos tarde, lo vemos tarde porque non es que llegue tarde, es que claro, Va en función de la vacunación. ¿no? Yo creo que han mirado que ya llevamos más del 70% de la población en algunos sitios eh, ya vacunada. Eh, hablan de que, independientemente de que suba el índice de casos o haya contagios o lo que sea en, el, en los ayuntamientos y en los concellos, eh, eh, te garantiza un aforo o sea un, un trabajo una, un, no tener que cerrar el establecimiento o sea que teníamos un mínimo para poder trabajar ya pero ese mínimo igual teníamos que haberlo tenido a principios de verano que teníamos más capacidad de poder trabajar en el exterior y poder trabajar en, incluso en el interior. En canto a evolución dos contagios, a comarca registra un descenso xeral. Muros encabeza os casos con 30 a 14 días, 5 menos que onte, e conta con entre 1 e 9 a unha semana. Ribeira tamén reduce en 5 os contagios a dúas semanas e conta con 29. A 7 días ten 11 polos 14 de onte. Noia suma 23 positivos a 14 días, 3 menos, e ten entre 1 e 9 casos a unha semana. Boiro está con 15 casos a dúas semanas, un menos que onte, e con entre 1 e 9 a 7 días. A pobra baixa a dos daza nove a os daza seis a dúas semanas e dos dez a entre un e nove a sete días. Rianxo suma dez contagios a catorce días polos once de onte e entre un e nove contagios a unha semana. Por todo son, que con entre un e nove casos nos dous rexistros. Lousame ten tamén esa cifra a dúas semanas, pero non registrou ningún caso nos últimos sete días. Outes non suma ningún contagio. Galicia conta con 148 novos positivos e registra 4.386 casos activos. As hospitalizacións baixan a tos 93 ingresados, 24 menos que onte e en cuidados intensivos hai 35, 8 menos.